Maar dat is hoe het is dus. Ja hoor ja. Centrale as Ja, ja. Centrale as. Saves our day. Wij echt. Wij hebben een route. Ja, wie- Gewoon binnen een jaloer. 20 voor 10 Echt. probeer vet gaan. Eerste bedrag nou, wat wij. Dus één afslag en een... Dus al je dikke lulkoek. Gaat die erin? Loopt al vol en weer op, hè? Dan komt er net al in een gauw. Ja, ja, natuurlijk al. Dat moet pas, hè. Dus, dat heb ik niet lekker. Zullen we die Maar het viel toch bij. In Amerika weer de pa. Alle erin het zo vaar. Er komen nooit en nimmer te let. Zolang je dan geen bestemming hebt. Maar we bloeien Op zoek naar de blues, wij hebben om bij de blues. Dit is wel mooi. Daar dan? Frieske Dit is daar, ja. kilometers fretten. Beleur mij het spul, maar wie maat hem maar redden. Ja, wat gaat veel nu voor de Ik koning? ben terug en druk op zoek. Bleef vooruit. U's roots op het spoor. Mooi. Ja, ja, maar pak maar hè. Oh ja. Dat is de verstand van, hè, die Pixar. Hij lijst die gewoon de etiket op. Ja. Die is zo'n zweet. Ja. Ja, ik weet. Nou, Mr. Jan. Moet ik weer naar je zetten nou? It works like this also, only you are not getting the full, I know. The warmth of the hammock. yeah. Nou, je lekker slap. En een kaartje liggen maar jongen. Ik ha sa'n pyn yn 'e holle. Klanken dreune yn myn kop. Sa't ik frege oan de dokter, ik sei, wannear hâldt dit op? Nice playing, Jorn. Die ging gezellig. Is die nou leuk fixen? Ja, lekker in. En dan even zo, hè? Is er nog is vrij? leuk met de slang. Ja. Ik ben net bij Wieger zit plakje daar. Nou, ja. Ik merk hem meteen even. Ja. Ja. Nooit nee. Ja, maar moet je Danny die zien? Nou, inderdaad, jong. Die komt daar even te keer. Hoeveel meters? Hop, kan ik even met die de koude die lopen? Nou, we gaan even om loopkool. Nou, wat ik kennen. Ja, maar dat is, ja. Met die had ik les van. Ik komt toch hartstikke moai hè? Nee, ja. Zeker. Boer de patat van Justen nog op, maar goed. Dus, oh, nee. Moesten we die kant op, toch? Waarom maar het nou zo? Waarom maar het zo? Te volle zomerting. Te volle zomerting. Te volle zomerting. Met dan de kroket. Ah, dat ah, oké. Ja, zeker dat is het. Ja. Ik hoop in bij de voorkant. Nee, Ja. zo moet het. Dat klopt. Lekker op de hoed, vlug op heus. Skraal wind, maar dat is het Dat vind ik, dat is die versterker echt mooi klinken, hè? Dat denk je, Ja. Let's go, Frits. Loepstrak, hè? Ik ben altijd ben mijn hele, ik heb altijd spelen in bands, mijn hele goede ritme niet. Ja, dat is een floppy bal. Zo gaat dat. En dit is je ding. Zeg, ik wil horen ding niet, maar dat Ik ga Sabrine halen. Klanken doosje, trominko. Klanken doosje, trominko. Ja, die ik volg. Ik zeg niet altijd maar, mijn nummer is niet op mijn plaat. We wrecking, boys. Zet hem op, Bjorn. Die motorkeuren, de ronken, dat is de blues. Friesland trouw is nooit vier van hoes. Zwart yield! Zwart yield! Uit, uit, uit! Uit, uit, uit! There comes the discussion, hè? No. He does it every time we need him. We just call He's him there. and then he's there, and so that's Yeah. fine. And he always does a good job. So. And you, do you have your own PA?